Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya de asé 27 tarík Októbor 2025, añí Mufid Sarkani, onorár muúntu duiyán ekkán hotá loiyaré házir óiyi. Hás gorí de asé Arkanor mazé de asé Mog bagiliyaré de asé añárar mujahidin ARSA freedom fighter loiyaré de asé dinottú din zong ókkol barir, lorai ókkol beca beci ódde híyanor duara ARSA mujahid báin de asé kamiyab ódde dehá zar. Ar de asé ziín rasta gáñçe de asé Mog bagi ókkol garí loiyaré áñçiyaré de asé dhoilla dhoilla zagar mazé running ókkol goittó de, aza ókkol goittó de, hín de asé Mog bagi ókkololla homi giyói, bondó ói giyói de dehá zar becissá. Te hás gorí de asé zibá doriyar lain, buçor laine, noor laine zibá aza goré de asé, sár mottón de asé, alhamdulillah, añárar mujahidin báin de Mog bagi ókkolore mariyaré buçor lain zibá asé, doriyar laine uggúa aza goré de íba, buçor laine, doriyar laine zibá aza goré de asé, híba de asé bondó gorí dibo fán lager ARSA mujahid ókkole mariyaré Mog bagi ókkolore. Kiyólla héen óile Bangladecór de asé midiyar torfóttu lekí de dehá zar de, ziín Arkanor mazé, yiántu de asé Arkanor mazé beca beci maramari ókkol soler, mujahidin báin loi de asé ar Mog bagi ókkol loiyaré, musolmanor ducmon ókkol ziín asé hín loiyaré. Hás gorí de asé Allah pake de asé mujahidin ókkolore fottíekkan zagar mazé kamiyabi goré de, onora fottíek zone dekó de, alhamdulillah. Te kiyólla héen óile Bangladecór midiyar torfóttu lekí de, Arkanor mazé de asé goto 25 taríkka de asé maramari solti solti de asé dinor 12 baze lóti de asé maramari solti de Mog bagiliyaré ARSA loiyaré de asé 12:30 baze fán foijjonto solti. Te hás gorí de asé onora hoiba Bangladecór midiya ókkole, manúic ókkole kibáfe hoiba ze hétun soille de yián hén hoiba. Te hás abas loiyaré de asé maincé kéyal goríyaré saiyé de héçe de asé 12 baze lóti 12:30 baze fán foijjonto gulir abas, boro boro maramarir abas ókkol faiyé de Bangladecór héndilla border elakar mazé ziín bosobas gorí de manúic asé, híine de asé Bangladecór midiyaré hoiyé, ar de asé Bangladecór midiyar torfóttu lekí de dehá zar aziya 27 taríkor mazé diya. Te aróggua de asé Mog bagi ókkol loiyaré de asé ARSA mujahidin báin loi de asé dinor 5-6 baze lóti de asé 45 minit foijjonto de asé Arkanor mazé border elakar mazé de asé maramari ókkol soille. Ar de asé ziín Mog bagi ókkolor buth ókkol aza goittó, solafira goittó, dhoilla dhoilla ostor ókkol, hátiyar ókkol áñçaitó de héndilla buth ókkolore de asé ekkuare mariyaré de asé ARSA torfóttu de asé fanir mure dhufai di félaiye. Ki Mog bagi ókkol hín ezzon baiccé né, duizon baiccé né, naki ezzon no baicce híyan de asé honíkka de asé aijjó clear gorí de asé niyalai di no faijje. Ar de asé ARSA freedom fighter or torfóttu de asé híyan de asé niyalai no faijje. Kessú kessú Bangladecór manúic ókkole hoiyé midiya ókkolore, Bangladecór midiyar torfóttu de asé niyalai aiccé de híyan añí onoráre zanai dibolla cesta gorí de héddur. Alhamdulillah, yá de asé buçor lain zibá asé, doriyar lain híba de asé mariyaré de asé bondó gorí dibo fán lager añárar mujahidin báin de. Te hás gorí de asé ziín Mog bagi ókkole dhiya ókkol asé híinor mazé beca beci aza gorówa. Ar dhoilla dhoilla dhiya ziín asé híinor mazé Rohingya koumor party ókkole yar age accíl de héndilla onora fúinno. Alhamdulillah, fura Arkanor mazé de asé añárar mujahidin báin ókkol góilloi nizor maa boinor bodola loibolla buliyaré. Héçe doriya, far, foinna zaga, honó kessú no saibó. E cítta de asé mari mariyaré hótom goríbo de. Cúdu moksud de asé nizor hókkore de asé nizor átor mazé ana. Ziín mosjid madarasa ókkol furai di félail, ziín añárar oton furai di félail, híinore de asé arekbar wafes híinor mazé zaiyaré nizor bosobas gorí fara, nizor estanor mazé nize zaiyaré de asé fuainore dini cíkka ókkol diya. Ziín añárar mujahidin ókkol asé híinor moksud. Ziín de asé hás gorí Arkanor mazé musolman ókkol bosobas goré de asó. Te dinottú dine de asé Mog bagi ókkole onoráre hámla ókkol, onoráre zulum ókkol cúru goré de dehá zar. Hás gorí de asé uggúa boin, Rohingya boin, te híbattú de asé sairgúa fua asé. Híbar zamaiware de asé Mog bagi ókkole, zalem ókkole de asé híbar zamaiware de asé cóhid gorí félaiye. Ar de asé boin híbare de asé Mog bagi ókkole théramor mazé dóri loi zaiyaré de asé beca beci zulum ókkol, rep ókkol goijjé. Ar de asé boin híbaye beca beci hostor mazé, ek mac tokolifor mazé, ocántir mazé, Mog bagir théramor mazé ek mac accíl, zaibolla zaga no fa. Ar de asé eddin Allah pake de asé híbare maiyafua boin híbare de asé zaga gorí diyé. Boin híbare de asé Allah pake honó dhagottún de asé zaga gorí diyé, mouka gorí diyé, boin híba de asé sur gorí giyé, ar moto de asé Bangladecór mazé refugee camp ot faraiyé. Te hás gorí de asé fura duniyar maincóre Arkanor mazé zedún bosobas gorí de manúic asé, ar de asé Rohingya, te boin híbaye bisar der fottí uggúa Rohingya koumore, te hás gorí de asé añárar bisar de asé honíkka no goríbo, buzó né? Añárar Rohingya koumor bisar honíkka no goríbo, zar bisar tattú gorá foribó. Te zendilla niki Allaye hoiyé, zendilla niki Allar nobiye hoiyé, zar bisar Allaye, Allar nobiye zendilla gorí hoiyé, héndilla gorí añárattú ki gorá foribó, nizor hókkore nizor átor mazé ana foribó. Te hás gorí de asé kiyólla héen óile añára duniyare bout bisar dilam de asé. Aijjó 10 bosór mula ehón Bangladecór mazé 10-15 lak Rohingya koume bisar diye, hará no der bisar, fottí ekzonore der, kintu bisar honíkka no gorér añárar. Hétolla de asé añárar bisar añárattú gorón, zendilla niki Allaye hoiyé, Allar nobiye hoiyé. Te hétolla de asé añára fottí uggúa maincóttun de asé zendilla niki ARSA mujahidin báin, ar dhoilla dhoilla partir báin, zendilla niki Arkanolla buli hér mehénnot gorér, mujaheda ókkol gorér, hítararé de asé añárattú sáñt diya foribó, hítara zendilla gorí zong gorér, héndilla gorí añára de asé fura 40 lak Rohingya koumottún de asé ki gorá foribó, lorai goríbolla, zong goríbolla, Arkanor mazé zaibolla kucíc gorá foribó, buijjó né? Beci issá manúic de asé ze ze decór mazé asé, ocántir mazé asé, kiyólla hoilé alhamdulillah Allah pake sehét ot taimot raikké, foriyar hotá fúniyaré honó bútore no fúna fán gorí táa farer, híyan sóiyi. Kintu ocántir mazé asé, nizor woton loiyaré de asé, oinno zonor woton loiyaré bec kom, buijjó né? Te hás gorí de asé, bekkúne de asé, Allah pake añáráre, añárar wotonor mazé zaiyaré, jihad goríyaré, zin ducmon ókkol asé, zin de asé, añáráre forók goríyaré, dórmoré forók goríyaré, zulúm goijjíl de koum asé, maa boináindoré rep goijjíl de koum asé, híinor zulúmottún uddár óibolla buli añárattún ki gorá foribó, jihad gorá foribó, kutiba alaikumul kital. Añárattú ki gorá foribó, kital gorá foribó, jihad. Hétolla de asé añára jihad sára honódin Arkan no faiyúm. Zin de asé Arkanor mazé jihad gorér de asé, zin de asé maa boináindor bodola loibolla buliyaré, Arkanor mazé masum ókkoloré furai di félai de híinor bodola loibolla buliyaré ham gorér de asé, híinor añárattú ki gorá foribó, sáñt diya foribó, ze zeddúr fari heddúr. Te hás gorí de asé beca beci kamiyabir hotá. Onora yián tino bout dinor beca beci kamiyabir hotá ókkol onorare fúnai. Zeçé zar héçe Mog bagi ókkolore therak gari faile, boro boro jir gari ókkol híin loiyaré, boro boro bodda bodda gari ókkol loiyaré, mal saman ókkol añçar de héndilla gari ókkolore de asé mari mari aró de asé buri félaiye, báñgi félaiye, ARSAr mujahidin bainde. Mog bagi ókkole aza gorér de héçe de asé, añárar mujahidin bainde de asé ambush loiyaré, ekkuare de asé brec gorí aró de asé dóngco gorí de héndilla onora fúinno. Te hás gorí de asé, ehóno de asé Arkanor mazé kissú kissú báiyain Arkanor dhoilla bodhoilla zagar mazé ambush loiyaré asé, alhamdulillah. Mog bagi ókkolore maribolla buliyaré, zin Mog bagi ókkole añárar koumoré nizor hókkottún de asé marum gorí félaiye, nizor hókkoré de asé hítarare mone goríyaré, nizoré nize de asé hítara Mog bagi ókkole Arkan Army kola, ar de asé añára honódin há tarar Arkan Army no hoiyúm, dhahaitta army hoiyúm, hítarar, hítara de asé Arkan Army kola. Tarár de asé beca beci dalal ókkol, gulam ókkol asé añárar koumor bútore kissú manúic. Allaye zin dalali gorér de asé añárar koumor bútore, Mog bagi dalali gorér de asé, tarare Allaye hédayet douk. Te hás gorí de asé Arkanor mazé de asé añárar mujahidin aiccé hén hoilé de asé honó halotor mazé forók no goríbo. Añárar mujahid báiyainde, Arkanottún mozlum Rohingya gairotwala báiyainde de asé Arkanolla ham gorér de asé, Allaye tarare sob somoi hámica de asé kamiyabir mazé raikké, kamiyabir mazé incállah rakíbo. Dilor mazé tarár bútore eklas asé, Allar uore biccác asé. Hás gorí de asé zin Islami Mahaz, RSO, ARA, onorá yó de asé ARSAr mujahidin báiyainde Arkanor mazé zendilla gorí ar zong gorér, héndilla zong ókkol goríbolla, maa boináindor bodola loibolla de asé moidanor mazé lami zogói. E hátkana goródde fúinni, kintu zobordos gorí ar de Allah pake onorare toufik didde óile mari fariba buli añára aca gorí. Toi hás gorí doriyar saidor mazé border guard híbar mazé de asé maramari ónor zoriya de asé Bangladecor Waikkómor mazé de asé 2 lombor wardor mazé de asé aiyóre Senuara buli hoiyóre boinok uggwar gaar mazé guli gula foijjé buli hoiyóre goto háliya hoilam de asé. Toi híbare de asé dhoilla dhoilla maincé de asé, faijja maincé ókkole ki gorí félaiye, hospitalor mazé loi giyói. Toi hás gorí de asé zin Mog bagi ókkol asé híine de asé añárar mujahid party ókkolore, musolmanor party ókkolore bazaibolla buli ar de asé Bangladecor uzu de asé hítara hámla ókkol, fire ókkol goré de mazé mazé. Onora fottí zone dekó de óibo. Toi alhamdulillah, bi iznillah, Allah pake añárar mujahidin báiyaindore ze zeçé asé, tarare de asé kamiyabir mazé rakók, izzotor sáñte, azadir sáñte rakók. Toi hás gorí de asé zin Arkanor mazé mujahid ókkololla modot gorédde báiyain asé, híinore añí beca beci cúkuriya ókkol adai gorí, fottí ekkán hotár mazé hoi, Allar hañsé onorálla beca beci dua. Hás gorí de asé farodde óile sóbut tinaro sóbut, alhamdulillah, añárar mujahidin báiyaindor hámaká gorá foribó. Zine fura 40 lak Rohingya koumolla buliyaré nizor biçi fuain dóri félaiyoré Arkanor mazé cúdu Allaré razi goríbolla buliyaré jihad goittó zar, híinoré to hámaká sóbut gorá foribó añára musolman hásiyote. Toi de ókkol híinolla de asé añárattún fottí ekzonottú de asé Allar hañsé dua gorá foribó. Ziyán de asé Bangladecor midiyar torfóttun leikké de mesej ekkán ziyán nilé híyan de asé 26 tarikor hotá, Oktoboror 26 tarikor hotá, kintu aziya nilé de saforor onorare añárattún aziya zanai diya foredde. Toi hás gorí de asé híyanor mazé leikké de mutabek de asé Mog bagi ókkolore de asé dóngco goijjé. Mog bagi ókkolor hóbor nái, hozon moijjé, hozon accíl, híyan de asé hoi no fare. Kiyólla de asé, hé, border alada hísab gorí. Bangladecor bútore góli to giyé na hoi faitto, hín de asé Bormar hé kule, Bormar hé saide de asé Mog bagi ókkolore dóngco goijjé dere mujahidin báiyainde. Toi hás gorí de asé beca beci kúcir hotá óilde uán no. I zin rasta gát asé, híinoré de asé bondó goijjé de goijjé Mog bagi ókkololla. Zin de asé budor lain, doriyar lain asé, híin uddú bondó ói zaibo fán lager. Alhamdulillah, bekkúne dua goittó hoidde onorare. Zin mujahidin ókkol asé, Arkanor mazé Mogol loi fight goredde asé, híinolla dua goríbolla hoidde onorare, buzí faijjó né hozani. Toi hás gorí de asé zin rasta gát asé, híin de already ehón becor hom bondó ói giyói. ARSAr mujahidin báiyainde gari faile gari marer. Gari zadde óile gari marer rastattún, Mog bagir gari zadde óile garire marer. Tarfore de asé Mog bagi ókkol zodi motorcycle zadde óile motorcycle loi marer Mog bagi ókkolore. Ar de asé rasta lotti zodi 20, 50 zon, 30 zon zodi áñçi áñçi zodi zadde óileyo hítarare híntun hámla gorer añárar mujahidin báiyainde. Toi Mongdur uttore de asé hás gorí duwa mozlum bái, Rohingya báiyore de asé Mog bagi ókkole dóri loi giyói. Hítarar hosúri ki hén óile, hítarar hosúri óile duwa fuain dóre bát hábaibolla de asé ekzone dargólla giyé. Dháke dhuke mura táile mura ze ze zagat zariya, toi hás gorí murar mazé dargwá tarwar lagiyé de uggwá bái, híbare de asé Mog bái ókkole dóriyaré de asé aij foijjonto eri no de. Toi ar uggwá báiyore de asé zibá bái masaite giyé, yáto gudar mazé giyé, yáto hoó, yáto yar mazé giyé, masaite giyé de héndilla uggwá nojuwan bái, 19 bosóijja báiyore de asé Mog bái ókkole de asé gereftar goijjé, dóri felaiyé, aij foijjonto eri no de. Hás gorí de asé Arkanor mazé ziín ehón bosóbas goré de manúic ókkol asé, beca beci Mog bagir torfóttun zulumor mazé asé, perecanir mazé asé. Hás gorí de asé ziín Mog bagir dalali goré de manúic ókkol asó, tuáñra híin no dekó, sairgwá fuar maaré zodi Mog bagi ókkole 1 mac foijjonto zodi rep goré, ar e hotá zodi sairgwá fua tái baade yó nizor zamai báre zodi kotol gorí fele, nizor zamai báre zodi cóhid gorí fele, ala maiyafuare zodi loi zai baade zodi 1 mac foijjonto zodi Mog bagi ókkole zodi Mog bagi théramor mazé loi zaiyaré zodi zulum goré, maiyafuare zodi beca beci rep ókkol goré de óile yó, toi de asé onora híin suke no dekó, ziín Mog bagir dalali ókkol goré de manúic asé. Toi Mog bagi ókkole kessú no goré hén no ni. Mog bagiye uggwá sairgwá fua asé, maiyafua íbattún híbare loi zai baade 1 mac foijjonto zulum goijjé. Ar de asé híbar zamai báre de asé duniyattú cóhid gorí felaiyé. Toi hás gorí Allar waste Allaye onora bekkúnore hedayet douk, ziín Mog bagi ókkolor dalali goré de asé híinore. Añár ducmon honó honikka no, Rohingya koum bekkún añára báiyain, bekkún añára ettefak óibolla kucíc gorí, ziín Arkanor mazé de asé dhoilla dhoilla mujahidor partir báiyain ókkol asó, onora yó ettefak óibolla kucíc goró, nizor ektelafore de asé dhíkka eriyaré ettefak ói faijjé de óile hom thaimor mazé añára Arkanor mazé añára zai fariyum, nizor hókkor mazé nize añára zai fariyum, nizor hókkore añára nize wafes firai faiyum. Onora zodi ettefak ói faijjé de óile Allah pake añára bekkúnore ettefak ata formok. Toi hás gorí de asé añí Mufid Sarkani, añár hotá óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.